silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittartakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Ja, Paamiut timersorfiit tikilluaritsi. Nammineq immikkoortuata aappaa aallartippoq. T-41 aallartitsisuulluni. Massakkullu Tatoili ilummut isimmitsivoq. Immikkoortup aappaa pissangajortut taaneqarsinnaassooq suli tamarmik isertitsinngillat. Aamma tamarmik iluamik arsarluanngillat suli. Suu, tassa sungiusaasuata oqaluffigisimassavai arsartut tamaasa. T-41. T-41 aamma massakkut Nattoralik saassussivoq. Kjell Hermansen. Arsaq katakkamiuk. Ingerlateqqissallugu arsaq T-41-miut anisimmassuk. Nattoralik ilummut isimmitsissaaq. Nick Olsen. Assassimammagi. Frispark siulleq. Tupilammut, Tupilak 41. T-41 periarfissarsiorpoq. Uha. Nattoralimmut. Nick Olsen. Anførerimut Kuluk Hermansenimut. Ilannguaq saasissivoq. Arsarlu qimappallaalaarlugu. Sakkortunaalaaramiuk. T-41-miut sakumeralugu arsaq anisimmassuk. Ai! Alaavik Kuluk Hermansen saamimminik isertitsingajappoq. T-41, Kunuuteeraq. Frispark, tunuaninngaanniit. Tigooqqaammat. Frispark aappassaa T-41. Aatsaat minutsit ataaseq sinnilaarlugu ingerlareersorlu. Nattoralik mianersulaartariaqassooq. Ilumut. Straffeqattaasanngippata. Ja. Frisparkernermi uani Nattoralimmiut T-41-miut tuviat nalaatigut tigummigamik. Aap. Uppisillugulu. Massakkut Nattoralik periarfissarsiorpoq. Kuluk Hermansen tunisassarsiorpoq. Ilannguaq A. Jensenimut. Ilannguaq A. Jensen. Tak. Nick. Tuneeraatipiloortaraluarpoq. Ilumut taakku. Sukkasuumik arsaq ingerlatipallattarpaat. Nick Olsen. Nick Olsen. Alaa, målmand eqquinnarlugu. Målmandi inissaminiikkallartillugu. Ja. Arsaq annaateriaralugu T-41 massakkut saassussivoq. Aammalu T-41-miut. sukkasuumik saassussinermikkut målit unilaarlugit. Unilaarlugit. Ilumut. Anden halvleg aallartilluarpoq. Sukkanerulaarniartoruna immaqa. Første halvleg kigaatigamik. Ja. Massakkut sungiusaasuminnik oqarfigineqarsimassapput. Arsaq sukkasuumik ingerlatissagaat. Arsartuisa tusaasimassagamikku. T-41. Tuttualik arsaarinninniarsarivoq. Ai! T-41-miut måliminnut illersuilluarput. Ja. Nick overblikkiginnermik. Sukkasoorujussuarmik arsaq ingerlattarpaa. Ja. Ilannguaq. Ai! Alaavik. Aamma. Iallakkin holdi arlaat isertitseriaanaap. Sungiusaasuisa naviangaatsiarsimavaat tamarmik immaqa. Ja. Aamma T-41 aamma saassussipput. Ala, aamma sakkortunaalaarlugu. Ja. Nattorali taarserpoq. Nattorali arsaatuut paarlapput. Tunuaninngaanniit arsaq. Tunuaninngaanniit aallaqqaarniarput. Paatooqatigiilaarput. Oj. Oj, ungaaraq. Ja. Tuneeraappaat. Ai. T-41. Ilummut isimmitsisaq. Arsaq sukkasuumik ingerlatinniarunarpaat tamarmik. Alaavik. Oj, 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 oj. T-41. T-41. Iluatsitsingajaavippoq. Nattoralimmi arsartuisa ilaat angumeralugu. Målit inisseqqaalaarpaat. Anisereeraat T-41 qeqqanut. Isuaniit. T-41 suli periarfissarsiorpoq. Arsaq suli ingerlallugu. Tunisassarsiortoq. Nattoralimmi tiguaat, Nattoralik sukkasuumik saassussivoq. Aamma akunguserpaat. Aamma frispark tunuaninngaanneeramik. Frispark pingajussaq. Mianersortariaqarput. Ilumut. Nattoralik. Ja. Pisariaqanngitsunik frisparkiliornissartik. Mianersorfigisariaqarpaat. Ja. Dommerimillu oqaaseqarfigineqarpoq. Aaqqissilluni arsaarnissaanik. T-41. Frispark. Måleriaatigiga mål uniingaatsiaqalugit. Nick Hermansen. Nukumut. Aamma. Aamma. Soorlumi frisparkeerujussuanngikkaluartoq. Ja, imminut. Tassa dommeri taama aalajangiivoq. Frispark. Aalajangiinera. Sisamassaat taava marloriarlutik frisparkerinik T-41 straffe aallartissavaat. Ja. Nattoralik eqqarsartariaqarput. Frispark tungaatigut. T-41. Mukku. Mukku. Ja. Nukiinnaasarami. Ii, taamaappoq. Nukiinnaagami. Aanami! Aajuna, måleriartoq. Målmand tingilluataasumik arsaq annaappaa. Henning Rotaus Olsen. Ui. Ui, aamma Tinnafors tassa. Asserit marluullutik periarfissaarujussuaq. Aamma Nick Hermansen piareersimavoq. Sukkasuumik illuatungaatigut. Oj! Naassussiuk. Qaa aamma nuanneqaaq taamaaliunnartut. Aammalu. 41. Aajuna. 12 tuniinnarlugu. Jørgen Nathansen. Alaavik. 41-miit arsartoq eqqorlugu. Arsartoq. Sukkatsipput. Arsartut nutaat. Inuusukkaat. Uku. Aapai. Arsartuali taava ikkaluarput. Taannik! Aarimmi! Hermanseneqarnermik nikkiisorileraluarpoq naamik. Kuluk Hermansen. Ja. Tunisilluavikkaluarpoq. Aamma forsvar paarsilluarpoq. Hjørneqqipput. Sukkasuumik isimmipallakkaluarpaa. Ai, misileraaput. Måli aamma qulaallugit. T-41 tamarmik paarlaapput. Målmand kisimi. Tussiarnikoq arsamik eqqortippoq. Nattorali sassasipput. Ja. Forsvar. Qasseripput. 0-0 arsartut akeqqitit paarilluarpaat massakkut. T-41. Frispark. Aarimmi. Tunuaninngaanniit. Tunuaninngaanniit ajakkami frispark. Siulleq Nattorali maata. Ja. Suli 14 minutsit. Knuuteeraq, T-41. Tunniusaa torrallavillugu. Taamaat. Kuluk Hermansen, Nick Hermansen piareersimalluarpoq. Ja. Hans Gabrielsen. Hans Gabrielsen. Teknisk uheld. Massakkut Nattoralik. Nattoralik periarfissarsiorpoq aakana Ilannguaq A. Jensen. Misiliivoq. Ai. Nick piareersimagaluarpoq nangitsinissaminut. Ilumut. Peqalluarluni. Nattoralik. Atsaallu. Kuluk. Ui, ai. Knuuteeraq piareersimalluinnaqqissaaq. Aamma sakkortunaalaarlugu. Ja. Kuluk, Kuluk aamma qaangeriminaatsarami. Taamaappoq. Aamma timik nukitsivoq. Ja. Aqutsilluarluni. Tunuani. Minutsit 13-it ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. Pakkutaaginnalerpoq, kikkut siulliullutik. Ja! Ja! Nattoralik Kuluk målerpoq. Hermansen! Kuluk Hermansen, Nattoralik siuartillugu 1-0-imik. Ja. Minutsit 13-it ingerlareersut immikkoortup aappaani. Tunniuteriarpaa. Ja. Ilannguaq, Ilannguaq. Ilannguup ingerlatiinnaramiuk attunngiinnarlugu. Attornagu. Målmand pakasarlugu. Ilumut. Isiginnaartut sinileruttortut itertitaapput. Sinippasinngikkaluarput kisianni. Nippaqqeriaannarput. Ja. 1-0. Nattoralik. suli ingerlatsivoq. T-41-minngaanniit arsaq anisinneqarmat. Uteqeqquminik ilummut Nattoralik isimmitsissaaq. Kuluk Hermansen. Knuuteeraq. Frisparkertitsinissaminnik sianigippara. Mianersorput. Mianersorput. Kuluk. Ilannguaq. Kuluk. Eqqissiimeriartik. Aajuna. Hans Gabrielsen tunivaa. Nick Olsenip. Kuluk Hermansenimut suli isimmerianngikkaa T-41-minngaanniit arsaq peerneqarpoq. Kuluk Hermansen ilummut isimmitsissaaq. Ja. Uteqeqquanik. Ja, mangitsippaat. Arsarneq. Attorneqannginnami T-41 indsparkissaaq. Knuuteeraq. T-41 periarfissarsiorpoq. Nattoralik. Hermansen. Paarlaapput tamarmik. Finn Frederik Jørgen Nathansen utertillugu Flintimut. Peter Carsten Møllerimut. Jørgen Nathansen. Uterteqqillugu Jørgen Nathansenimut. Peter Carsten. Sianinngaanniit uku aquppai. Ja. Imaaliisuusi, imaaliisuusi. Tassanngaanniit. Sukkasuumik immaqa, ja, saassusseriataarnissaminnik. Ja. Isiginnaartut nipaarupput. Qanoq pisoqalernerpoq. Ja. T-41 sassarteq arriitsumik. Yes. Taava uku aariataarpaa arsaq aavaa taava illuanut aallarteqaraluarpoq. Ja. Immaqa tassa sungiusarsimasartik. Immaqa sungiusaasup eqqartugaasai ilaat. Maannakkut uku. Massakkut illuatungaatigut, talerpiatungaatigut. Takissavarput aavaa. Orniuppoq aajuna. Nattoralik eqqissivillutik periarfissarsiorujoorput. Maannakkut. Arsarneq målip saavani uteqattaarterujoorpaat. Qanormigooq aajuna Finn Frederik massakkut arsaq tiguaa sakissami unitsikkiarlugu. Ai. Aajuna immaqa naamik. T-41. T-41. Is. Alaavik. Kunuuteeqqap kusanajusumik isimmikkalaarpaa. Arsaq Nattoralimminngaanniit attorneqarsimammat. Ja. T-41 teqeqquani ilummut isimmitsivoq. Periarfissarsiorput. Muku Henning Rutau Olsenip piiginnavillugu peqaa. 10 minut. 1-0 Nattoralimmut. Ja. Frisparkilerniveersaavippoq. Mianersortorujussuanngorput. Nattoralingammik. Ja. Målimik kinguneqarsinnaagami straffeqattaaleramik. Naak, siuarsimasoqanngilaq. Tamarmuteramik. Muku. Tunumut aamma uterteqqillugu. Naa, illai. Kusanavissumik tunisigaluarpoq. Ja. Henning Huta Olsen ilassaqannginnami. Arsaq kusanavissumik inissikkaluarpaa. Ja. Massakkut T-41 paatsooqatigiinnermikkut arsaq anisippaat. Attoralik. Ari Peter Kleist. Vinkileqanngitsuminngaanniit iserteriaraluarpaa. T-41-mut indspark. T-41 periarfissarsiorpoq. Aqagu freertissaapput. Ja. Pisuussartissaapput aqagu. Aap. Uu, tassalu. Naa. Alaavik. Maannakkut. T-41 saassussigaluarpoq kusanavissumik. Nick Hermansen. Assiilluaqattaarpoq. Ja. Chance. Ja. 100 procent arlallit aamma asserpaa. Ai. Ai, tutinerluarami. Minutsit arfineq-pingasut. Hans. Kuluk. Nick. Ilannguaq. Ai. Otto Mikaelsen. Periarfissarsigalugu akiani aamma ilaqaraluarpoq. Ilumut. Aamma ajunngilaq. Uu! Alaavik. Hans Gabrielsen. Ilannguaq. Hans Gabrielsen jaqummitsilluni iserteriarnermini uani. Og målip sannerutaa eqqoramiuk. Frispark. T-41-minngaanneersoq nummer 6, Kunuuteeraq. Kunuuteeraq Isaksen. Mianersoqqussummik sungaartumik tunineqarpoq. Kuluk Hermansen anniarpoq. Ja. Massippoq. Mikioqqippoq. Aamma sukkagami. Ja. Saassusseriataarneq sukkagami. Frispark pingajussaasimassaaq. Marluk aappassaa. Ataa aappassaa. Ja. Takuimaarpara pinganikippoq. Frispark Nagdlungualimmut. Kuluk Hermansen isimmitsissaaq. Måleriarsinnaavoq. Ja. Kisianni Hans. Aamma aajuna illuatungaani Nikki piareersimavoq, isigivaa. Alaavik. T-41-minngaanneersoq. Kuluk. Arsartoq. Anna. Nummer 7. Mads Poulsen. Qujanarlu. Ilannguaq. Aajuna angumerinngitsoorlaarlugu. Hans Gabrielsen anigallarpoq, isertinneqarporlu Karl Lorentzen. Nagdlungualimminngaanneersoq. Toqqaarartaat. Torrallaallu tunigaluarpaa. Ai, ilumut. Attoqallalaavinnarlugu. Ja. Time out. Tupilak 41 Aasiaat. Angrebimi. Saavani angrebimi. Arsalaarta. Tunniuteqqalaartarlugu. Saavi stressernermut. Eqqissitilaartigu, isissaqqaarpoq. Allaanngilaq inortuili. Sinaatigut sukkanerujuuvoq. Saavani arsaatilaartigu. Saneqquttaalaartigu. Plads, isissassinni nassaarinnassuusi qinuttusilu. Initilaaginnassuarsi taava saavani itilaa. Taava sinaani atorluarnerinnassaapput. Aki, ai. Uunga qivialaartarpila. Ai, assut, assut, ai. Ja. Yes, T-41. 6 minut 58 sekund. Timeoutimik eqqaaneqartoq. T-41-minngaanniit eqqissisimasumik. Taavalu frisparkit iluttalerlugit. Nammineq ingerlaqqippoq. T-41. Indspark. Ilannguaq A. Jensenip tigoriarlugu. Ilaminut Kuluk Hermansen, Nick Olsenimut. Ilannguaq A. Jensen. Tunissarsiorpoq. Illuatungaani Karl Lorentzen. Taaka. Kuluk Hermansen. Kingumut. Ilannguamut. Frispark. Frisparkit pingajussaat. Nattoralik frispark pingajussaat. Atoruli periarfissarsiorpoq. Timersortarfik kiattorujussuuvoq. Inunnik ilikkarami. Aamma sakkortunaalaarpasippaa. Saqu. Mikko Olsen. Pinnguaq. Kuluk. Massakkut Nettualik tunuaniit periarfissarsiorpoq. Siuani aalanngippallaalaartarami. Ja. Inissisimaffik tassa inissisimaffigamik. Manna inissaq. T-41 periarfissarsiulerpoq. Tassa frispark. Mianersuukkamik. Ja. Nattoralik sisamariaq frisparkileertitsinikuupput. Minutsit T-41. Soraarnissamut. 1-0. Nattoralimmut. Minutsit tallimajunnaartit. Kunuuteeraq. Ai, Kuluk Hermansen. Assiilluataarpoq T-41-miut ilaasa. Kusanavissumik tunniukkalauraa. Nick Olsen. Aningaatsiarpasippoq. Målmanderlu Nick Hermansen. Nick Hermansen arsarluaqaaq. Ja. Nikkeqataa Olsen angaligami. Angalisinneqarsimagunarami, ja, sungiusaasugut ikiorpaa. Ja. Qujanartumik nikiveqqippoq. Ilumut. Massakkut T-41 ilummut. Arsarfiup avataaneqeqquaninngaanniit. Nå, Muku iserpoq. Hans taarserlugu. Aap. Immaqaluunniit. Hans taarserpaa. Muku isersimaqatigiittarpoq, allaniikkaluarami Muku. Karl Lorentzen taarsersimagaa. Karl Lorentzen taarserpaa, ja. Målmandi. Ajornartorsiutiginnagu tiguaa. Hansi tassaniittaraluarami. Ja. Tassami. Allannguilaarput. Muku. Aap. Attortooramiuk. Attortoorlugu. Ja. Tupilak. Tunniussani torrallagillugu. Akiani piareersimavoq. Alaavik kusanavissumik. Remi. Remi. Isertingajappaa. Amas Poulsen. Kuluk Hermansen. Hermansen. Målimiittualu arsaq. Anisereeraalu, Nattoralik ilummut. Isersimasarpulli. Ja. Arriitsumik taakkuujartorujoorput. Aamma taakku taarsereersimapput. Nattoralik periarfissarsiorpoq. Minutsit pingasut. Minutsit, piffissaq ingerlatinniarpaa maannakkut. Ja. Eqqissilluneeraallutik. Uku arlaannik ingerlariataasooq ilimanarpoq. Tassa. Tassa tamanna tamaani ikittarami. Ja. Kisianni Kunuuteeraq aamma tassa atuallaqqittorujussuuvoq. Aavissamaajuna. Aammalu. Aavissumi T-41. Arsamik isertitsivoq. Torrallaavillu Kunuuteeqap. Arsaq tigeriarlugu. Nummer 9, nummer 9. Ivit Brandt. T-41-meersoq. Sakkikinnermi maani qulaatigoortoq. Arsarneq tikkatilaartigit. Sukkanerusariaqarpugut massakkut pissutigalugu pressilerpaat uani. En, to. Sukkasimmik silarsinnaavit, taava sukkasimmik piareersimaffeqarpoq. Imaanngilaq siumut aallartut, tassa aallartut. Aamma utersinnaasariaqarpugut. Ja. Pressertinnertik maannakkut eqqumaffiginerusariaqarlugu isumaqatigiipput. Ja. Anførerillu saassussipiloorsinnaagunik aamma utipiloorsinnaasariaqarput. Taamaappoq. Sukkanerpaat atorlugu. Sukkatsinnerulaarniarput. Attoralik. Tassa T-41 malunnartumik massakkut siuartertorujussuanngulersoq. Nattoralik. Nattoralik. Aavit, aajuna. Tunumula. Ai. Jørgen Nathansen. Nathansen. Iserteriaraluarpaa. Ilaala. Ilaanarlugu. T-41. Ui, Kunuuteeraq. Tunisikkaluarpaa. Ja. Soorlu tassani unamminermi Nattoralik naligiinnarnissaq naammagisinnaavaa. Ja. Ingerlaqqissaguni. Ja. Krydskampinut. Ja. Nick. Kunuuteeraq. Pikkoreqaaq. Sukataataqaaq. Ja. Nattoralik ilummut isimmitermat. Knud Hermansen. Frisparkiliortitsinissamut tamarmik mianersoqqissaarput. Ja. Nattoralik isertitseriaraluarpoq. Jørgen Nathansen. T-41. Ai. Misilipajaaritigalugu måli. Tassa. Tassa. Nick Hermansen. Minutsi ataaseq sekundit 46. Amigaataapput unamminerup naammassinissaa immikkoortup aappaa. Tassalu tamarmik ataaseqaqqallit. Ja. Nikki. Nick. Muku. Ai! Ai, måli sannerutaa qulaaniinnaq quinnarlugu. Arsaq anisippaa avammut. Alaavik. Halvandet minut. Ja, halal 1-1. 21-nngorpoq. Frisparkiliornaveersaarpoq tamarmik. Ja, mianersortorujussuupput. Ja. T-41 periarfissarsiorpoq. Nummer 9. Massakkut sekundit apeqqutaaginnalerput. Erik Brandt pikkoreqaa. Ja. T-41. Suu. Inuusuttunnguuvoq. 52 sekundiinnanngorput. Ai, nummer 7, T-41-minngaanneersoq arsaq suli tigumivaa. Ai. Frispark. Anuun, frisparkiugami. Uani arsartaqanngitsoq. Ataasiarinik. Imaat. Ataasiarinik. Sekundit 59. Frispark ataasiarinik straffeqattaalertussaapput. Ajugaassitissaassinnaanerpa? Tassa taanna nalunartua. Målmand piareersimaannavipput. Taamaappoq. Sekundit kingulliit ingerlassaq. 29 sekundi. Oj, naamik, tassa målmand aamma asserpaa. Torrallavillugu annaappaa. Pikkunavissumik Hermansen. Immitaq. Aarillu maanna ilannguaq. Naamik. Inersilaarlugu. Arsaq sakkortunaalaaramiuk. Ilaata. 20 sekundiinnanngorpoq. Tupinnanngitsumik T-41 ajugaarusuppaa aamma. Ja. Kuluk Hermansen. Aarillumi. Frispark. Aamma tallimassaa, 8 sekundiinnanngorpoq. Sisamassaa. Frispark sisamassaa. 5 sekundit amigaataaginnalerput unamminerup naammassinissaanut. Unammisut naligiipput. Isiginnaartut, isiginnaartarfissuarminngaanniit nikuillutik. Sekundit kingulliit. Alaavik Muku. Unammineq naammassivoq. Nattualillu. Ingerlaqqinnissamut periarfissaqarami. Taakani ammalortunngoriarlutik. Nuannanneqalerpoq Nattualimminngaanniit. Pikkunaqaaq unammineq. Imminut qujaffigeriarlutik. Unnummut unammineq kingulliup pissanganartua taamaalilluni naammassivoq. Kinamita arsallammaassava. Nattualik, Nattualimmi isiginnaariat. Nuannaartorujussuupput taaka. Arsartuarnerpaat toqqarneqarpoq. Nattoralimminngaanniit nummer 41. Tassa takusinnaasassitut Luktoralimminngaanneersoq Nick Hermansen arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Uagullu Paamiut timersortarfianinngaanniit ullumikkut qujanaq. Isiginnaariartup qujanarsuaq, aqagu sisamanngornermi, aqagu unammisaqassanngilaq. Taava sapaatip unammissiulleq ataatsikkut aallartinneqassaaq. Luktoralik ikani assinititaalerput, assinerusukkussigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.